Чэ, бастакы биири бүтүн биһиги бу өс хоһоонуттан хаалыахпытын баҕарабыт. Элбэх ити социальнай ситимнэргэ да буоллун кыыс омук анала диэн өс хоһоону өйдүүллэр холобура дьоннор. Ол түмүгэр онтон биһиги бу саха кыргыттара омукка эргэ тахсан баралларын иһин туора улахан ситиһии оҥорбут курдук, кинилэр тугу эрэ кыайбыт-хоппут курдук араадьыйаттан да буоллун, хаһыаттартан да буоллун, телевизортан да буоллун, ону биһиэхэ били кыргыттарбытыгар реклама курдук көрдөрөн биэрэн Ол ону мин холобура ити олоххо баран иһэр процесс, ол процеһы холобура ким да күүркэтии сатыа уохтаах, ким даҕаны көбүтэ сатыа уохтаах, ол иһин биир барар процесс холобура, ону биһиги өйөөбөккөбүт эрэ онтон бу саха далбар хотуттара диэн таһаара таһаарыыны үгүстүк таһаарыахтаах өйдөбүлү. Ону була биһиэхэ ол кыыс омук анала диэн сыыһа үтүө өс хоһоон сыыһа өйдөнүллүбүт түмүгэр биһиэхэ оннук кыргыттарга да сыһыан оннук үөскээн хаалла оннук олохпутугар бу бэйэбит сахабыт диэн сананарбытыгар омук быһыытынан сананарбытыгар улахан охсууну таһааран эрэр дии саныыбын. Ол иһин бу ытыктабыллаах Дапсыттан кэлэммин ыйытаарыбын бастакы биэриибит оннук буолар. Онтон холобура мин өйдүүрбүнэн мин этнологпын, ол иһин холобура өйдүүрбүнэн омук диэн бу өс хоһоону сахалар бэйэлэрин омук быһыытынан самосознаниелара баарын билинэллэрин холобура бу омук буолалларын билэллэрэ, ол аата итиннэ хаһан эрэ государственность өйдөөх-санаалаах олорбуттарын туоһулуур биир өс хоһооно диэн өйдүүбүн. Уонна бу өс хоһооно кыргыттар кыыскын норуот кыыһын хайдах иитэринэн инники кэскилэ онон барар диэн өйдөбүлгэ холобура. Тоҕо диэтэххинэ, ханнык баҕар саха кыыһа саха патриота буола иитилиннэҕинэ, сахалар качестволара үрдүүр. Онтон бу кыргыттары иһэнээн кинилэри ол омук атын омукка бэлэх барар диэн сыһыаннаһар буоллаххына, холобура, эн оҕолоргун сахалыы гына иитэргэр уустук буолар. Ол иһин холобура ити ытыктабыллаах Дапсыттан ити боппуруоһу ыйытыахпын баҕарабын. Ити мин өйдүүрбүн холобура эһиги хайдах ылынаҕытый диэн. Дьэ, Нуралдьыйа ити улахан суолталаах ыйытыыны биэрдиҥ. Мин уруккуттан эрэйдэнэр, ыарыыланар уолум. Ол туохтан ыарыыланаҕын диэтэххэ, кыыс омук анала диэн билиҥҥи дьон олох урукку дьиҥнээх омукпут санаабытыттан атыннык этэн таһаараллар. Ол аата хайа эрэ эрмээн дуу, нуучча дуу, хайа эрэ омук дуу анала диэн курдук саха анала буолбатах курдук өйдүүллэр. Омук диэни ол сыыһа көстө сылдьар буолла. Былыр сахалар бэйэлэрэ олороллор. Олох буккуһан араас элбэх омук олорбот. Урут холобур тоҥус, эбээн даҕаны бииргэ олорор буоллаҕына олоруҥ бодоруһаннар сахалыы да өйдүүллэр, онно сахалар эмиэ ол тоҥустар да тылларын өйдүүр буолаллара буолуо. Инньэ гынан ол кинилэри олох туора омук курдук санаабат да буолуохтара. Аны дьиҥнээх бэйэлэрэ олорор сирдэринэн-уоттарынан буолла олох ыраах буолла бу сахаларга холобур Бүлүү сахаларыттан ханна эрэ Өлөөҥҥө ыһын бардахпына тоҥуһу булар буолла. Оттон ол олору кытта уруурҕаһыы даҕаны, доҕордоһуу даҕаны баар хардарыта. Былыр улахан сут-үгүн дьылларга Өлөөнтөн тоҥустар сахаҕа киирэллэр эбит кыстыы ыарахан буолла бултаан-алтаан эрэ аһыыр дьоҥҥо. Инньэ гынан ол сахалыы астаах, үүттээх, арыылаах, ыгын эттээх сиргэ сахаларга кэлэн олорон бараллар. Ол инньэ гынан ол тоҥустарга анаан кыыстарын ииппэттэр холобур. Эбэтэр ханнык эрэ дьүкээбилгэ эҥин дьүкээбилгэ анаан хоту тобуктарыҥ оннук буолла. Саха сахатыгар сахатын эрэ билэр буолла. Дьэ ол гынан баран Бу омук диэн өйдөбүлбүт туох этэй диэн оччотооҕуга бу тылы өс хоһоонун үөскэтэллэригэр. Итини саха тылын быһаарыылаах да сылдьытыгар мин мин өйдүүрүм курдук быһаараллар эбит. Бүгүн көрө сырыттым. Ол онно мин бэйэм билэрбинэн бастакыта диэтэхпинэ биис, омук, норуот илин диэн суолталаах. Холобур, ол дьүкээгир омуга, саха омуга, тоҥус омук илин диэн өйдөбүлэ баар омук диэҥҥэ. Аны туран мин бэйэм билэрбинэн, оҕо эрдэхпинэ омук диэни ол национальность, народность дьиэ суолтатыгар туттубакка көннөрү туспа киһи, атын киһи, куруук сылдьыбат киһи игин диэн суолтатыгар омук киһитэ диэн ааттыыллар этэ. Холобура, оҕо билбэт киһитэ кэллэ, ордук дьэ сүүрэр-көтөр, мэниктии, биллиэн-көстүөн баҕарар быһыылаах. Оҕо эрэ идэтэ, эрэ сорох эрэ оҕо онно бүгэн иһийэн хаалар, дьонугар игин хөрүөстэн. Оттон сороҕор буолла дьэ мэниктиирэ киирэр. Ону мэниктээтэҕинэ, оҕо даҕаны омук киһитэ баарыгар мэниктээн түһэн игин диэн буолар этэ. Ол холобур мин онно омук буолбатах, олох бэйэлэрин дойдуларын киһитэбин. Биир дэриэбинэ да буолуохпутун сөп, уонна ол дэриэбинэ уһугар игин сылдьыбат да буоллахпына алҕаска туора хорукка киирэ кэллэхпинэ омук киһитэ буола түһэбин. Ол аата куруук сылдьыбат, көстүбэт, бэйэ киһитэ буолбатах киһитэ. Ол иһин дьэ ол ити кыыстарын эргэ биэрэллэригэр даҕаны ону өйдүүр буолуохтаахтар. Омук киһитигэр барар диэн. Ол күтүөт буолар киһиҥ олох даҕаны сылдьыбат киһи аатын даҕаны истибэтэх киһилэрэ кэлэн кэпсэтэн илдьэ барыан сөп. Онтон холобура, бырастыы дии, өйдөннө холобура этэргин. Бу омук диэн атын атын омукка барыахтаах кыыс диэн холобура өйдөбүлгэ туттуллар билигин. Мин холобура ону этэбин. Холобура атын омукка барыахтаах өйдөбүл оттон атын омук анала диэтилэр буллаа дии. Ону буллаана хахалар омук анала диэбиттэр дии бастатан туран. Онтон иккиһинэн буллаҕына холобура саха тыл суолтата уонна бу кини сыта амтана диэххэ. Былыргы сахалар өс хоһоонун хаалларыахтарыгар хаалларбыт былыргы сахалар уонна бу биһиги сахалар бу тылбыт быта амтана уларыйан кэллэҕэ диэххэ. Ол оннук холобур суолталаан өйдөөтөхпүтүнэ били история ынараа түгэххэ тиийэммит күн былыргыга тиийэн көрдөхпүтүнэ ол мин ол семантикатыттан ол суолтатыттан этэбин һэ. Мин холобура бу сэбиэскэй былаас кэмҥэ бу сахалыы тыл холобура таһыма намтаабытын кэннинээҕи суолтаны эппэппин буоллаа дии. Тоҕо эттэххинэ бу холобура өрөбөлүүссүйэ кэмититтэн манна холобура нууччалартан олорбуттарын кэнниттэн саха бэйэтин тылыгар, бэйэтин культуратыгар алдьархай улахан уларыйыы барбыта. Ити тоҕуону сылларга дуу холобура эн мин оскуола үөрэнэ сылдьаммын өйдүүбүн холобура бастакы учууталым миэхэ туох диэбитэ дии Сахалар холобура тириини тамнаһан кэлбиттэр уонна ол гына чанакананнар ас үөл аҕалбыттар уонна ол ат уонна ити ынах иин аҕаланна холобура дьиэтиппиттэрэ диэн курдук этэн таһаардаҕа дии. Ол оннук курдук өйдөбүл баар этэ ити хомуньуустар саҕана. Ол иһин ол кэмҥэ били суолтата уларыйан хаалбытын кэннититтэн ол оннук ити өс хоһооно түҥ былыргы өс хоһоон суолтата холобура итинник уларыйан хаалбыт буолуон сөп. Ол атын киһи, атын киһи, атын аҕа уус, атын ийэ уус диэн өйдөбүлгэ туттуллан хаалбыт буолуон сөп. Ол гынан баран холобура олох дириҥҥэ бардахха, олох дириҥҥэ бардахха, бу сахалар бэйэлэрин омук быһыытынан өйдөммүттэр диэн өйдүүбүн. Холобура мин бэйэлэрин билэллэр биһи сахаларбыт диэн. Биһи холобура бу омуктар ортолоругар биһини омукпут диэн аһа. Ону билэннэр холобура кинилэр этэллэр буоллаҕа дии. Бу кыыс омук анала диэн. Тоҕо диэтэххэ мин атын түүр тыллар тыллаах тыллаах норуоттарын өс хоһооннорун эмиэ ити темаҕа ырыппытым хайысханна. Ол онно оруобуна инник суолталаах өс хоһоонноро бааллар туох диэн. Холобура, кыыс омук кэскилин оҥорор диэн. Аха, онтон уол оҕо бу судаарыстыбаны харыстыыр күүс буолар диэн. Холобура, аха, итинник өс хоһоонноро бааллар. Аха, итинэн сылыктаатахпына, сахаларга эмиэ ити өс хоһоон били былыргы түүрдэртэн кэлбит өйдөбүллээх холобура бу саха омук кэскилин оҥорор диэн өйдөбүлгэ дьиҥэ туттуллуохтаах эбит биһиэхэ. Ону буоллаҕына били тыл суолтата ол бытан-тана уларыйбытын кэнниттэн буоллаҕына ол били саха кыыһа атын омукка эргэ барар диэн өйдөбүлгэ кубулутан кэбистилэр итини холобура кэлин. Ити олох кэлин оннук өйдөбүл таҕыста. Онтон холобура эн атын киһи диэн өйдөбүлгэ холобура биһиэхэ тоҥ киһи диэн өйдөбүл баар дии. Бу тоҥ киһи дииллэр дии. Тоҥ киһи диэн ол аата холобура бу олох атын киһи диэн, туспа киһи диэн аһа. Итинник тоҥ диэн тыл холобура туох баар түрдэргэ эмиэ туттуллар эбит. Доҥук киһи доммус иһин диэбит курдук аһа бу тоҥ киһи диэн. Бу тоҥ диэн тыл уопсайынан онтон тоҥ тоҥоойу туох туох дииллэрий? Ото тоҥ киһи. Аһа тоҥ киһи. Аһа. Ата тылга, культураҕа ириэнэ аһуохтар. Сылаас буолбатах. Сыһыана аһуохтар. Ириэнэ оһуохтар. Сыһыана аһуохтар. Ол ол онон сылыктаатахха холобура мин ити кыыс омук анала диэн өс хоһоонун оттон мин инниттэн өйдүүбүн холобура. Бу кыыс бу тугун бу саха норуотугар диэн өйдөбүлгэ. Холобура ол 70 сылларга бу өс хоһоону хайдах өйдөөтүбүт диэн суолтата буолбатах холобура. Бу ханнык баар өс хоһооно олох түҥ былыргы улахан фольклорнай текстэртэн таххардыбыт да. Инник диэн баар дии. Холобура, эмискэ баҕайы хантан эрэ күөрэс гына түспэт, аан бастаан ханна эрэ олоҥхоҕо дуу, ханна эрэ тойукка дуу, ханна дуу, холобура, улахан туох курдук сюжетнай линиялаах, ол онтон били таҥыллан-таҥыллан, кылгаан-кылгаан өс хоһооно буолар. Ити фольклористар итини дииллэр. Холобура, туох диэн баар дии били борооску кэннигэр хаспыт диэн баар дии. Ити борооску кэннигэр хаспыт үтүөт дииллэр дии. Ити эмиэ улахан биир туох ирдэрдий? Ити эмиэ улахан биир текст ирдэрдий? Ол тоҕо инник дииллэрэ, суолтата улахатын таххан кэлэрдиний? Итинник курдук холобура, онон бу өс хоһооно буолбут буоллаҕына, ол аата кини хаһан эрэ олохтуун былыргыттан үөскээн кэлбит биир улахан өйдөбүл. Холобура, өс хоһооно диэн оннук суолталаах, олох дириҥ силистээх-мутуктаах өйдөбүллэр этилэр. Итилэр холобура бу бастакы суолталарын өйдүөххэ наада диэн эбии. Ити эн этэриҥ мин өйдүүрбэр Сөп түбэспэт курдук. Холобур, ол сахалар элбэх омугу кытта буккуһан иҥин олорботохтор былыр. Бэйэлэрэ бэйэлэригэр олорбуттар иннинэн туох да улахан сабыдыалы көрсүбэххэ. Инньэ гынан ол туох даҕаны атын омугу санаабакка бэйэлэрэ үөскэппит өстөрүн хоһооно диэн бэйэлэрэ холобур ол ханнык эрэ омукка анаан иһин диэн буолбата эбэтэр биһиги бэйэбит омукпут анала эҥин диэн эмиэ эппэттэр. Омукпут анала диэн буолбатах, ото омук аны хайдах саха кыыһа саха буолара биллэр буолла. Саха Уох, буолбакка онтон холобура, мин эһитин эмиэ кыратык хайыыбын дии. Ити холобура нууччалыытынан эттэххэ исторические предания диэн баар. Итиннэ буоллаҕына холобура кыргызтары кытары, хоролору кытары, түркүлээхлэри кытары, дьирикинэйдэри кытары холобура дии. Итиннэ олох атын омуктары кытары кинилэр олорбуттар ээ үйэлэрин тухары. Ити историческай олоҥхоҕо эмиэ баар холобура олох Оннук атын араараллар олох уонна атын омукпут анала диэхтэ, омукпут анала диэн. Итиннэ тардыһыыта туох көннөрү ититтэн омук анала диэн кэбиспиттэр. Ол аата араара сатааһын суох, чуолкайдыы сатааһын суох. Омукпут анала диэтилэр бу чуолкайдык бэйэбит омукпут анала диэн. Ону диэбэттэр, диэбэтэхтэр. Бу абстрактнай өйдөбүл буоллаҕа дии. Кинилэр холобура бу именно сахалар эрэ аналлара диэн буолбатах, уопсайынан эттэхтэрэ омук анала диэн. Холобура абстрактнай өйдөбүлүнэн. Мин оннук дьаһанныбын холобура. Мээнэ оннук өйдөбүл суох буолла. Холобур, хайа баҕарар омук анала диэн эппэт буолла. Кыыспыт тута дьиҥинэн биһиги ууспутун тэнитэр диэн өйдөбүл эмиэ суох быһыылаах. Кыыһа араараан кэбиһэллэр. Олох атын ол аҕа ууһа ылан, ол бас билэн, өссө сорохторун дьонугар да ыыппаттар. Бэйэтэ ол төрпүттүүр диэнигэр диэннэригэр аҕыйах кэмҥэ кэлэн барар. Ыһык буолан баран иһин ханнык дьонун тэрилэ аахтара буолуо. Онтон аны сир анаммат, ыраахтааҥ да оннук көрбүт кыыһы уолга тэҥнээбэтэх, дьахтары эр киһи сэбиэскэй былаас эрэ тэҥнээбитэ. Инньэ гынан ол кыыһы үрдэтэ тутуу диэн суох эбит, сахаларга хомойуох иһин. Ол итэҕэспит буолуо кырдьык баар. Оо, ити христианство кэлбитин кэнниттэн тахсыбыт өйдөбүл, ону били этэ сатыыбын эйиэхэ. Холобура, түҥ былыргы сахаларга, холобура, ити олоҥхолору ырытан көрдөххүнэ, дьахталлар образтара наһаа күүстээхтэр уонна кинилэр холобура кинилэри олоҥхо текстара диэн олох былыргы текстэр буоллар дии. Ол онно холобура эр киһи ол дьахтары халайа сылдьыбыта иһин көстүбэт. Инники гынан холобура бу ити эһиги этэр санааҕыт, өйдүүр санааҕыт ити христианство кэлбитин кэннинээҕи өй-санаа буолан хаалар. Тоҕо христианство буоллаҕына патриархальнай буоллар дии. Ол иһин кинилэр патриархальнай хайысханан олороллор бөҕө буоллар дии. Уонна ону биһиэхэ көҥүллэр буоллар дии. Онтон холобура сахаларга ийэ уустара диэн бааллар холобура. Ийэни хаһан баар биһи ытыктыыбыт, туох даҕаны ийэттэн күндүттэн күндү туох да суох диибит. Инникинэн холобура уонна уопсайынан түҥ былыргы ити саха культуратын былыргы нууччалар кэлиэх иннинээҕи былыргытын көрдөххө онно дьахталлар улаханнык убаастаналлар эбит, ытыктаналлар эбит уонна онтон дьахтар холобура бу норуокка улахан суолталааҕын олус үчүгэйдик билэллэр эбит ити өс хоһооннортон, таабырыннартан эҥин биллэххинэ. Аһа итиннэ холобура мин оннук диэн өйдүүбүн, онтон холобура туох буоллаа дии ити политика охсуута буоллаҕа дии бастатан туран. Аһа инньэ холобура сахалар ол христианство итэҕэлин ылын өйүн-санаатын булгу иҥэринэн бараннар ол оннук патриархальнай буолан хаалыахтаахтар диэн буолбатах буоллаҕа дии. Билигин олох көрдөрөр, аһа боростуой олох көрдөрөр. Эн кыргыттаргын ииппэт буоллаххына норуот түмүгүнэн кырдьык эстэр эбиккин холобура. Билигин бу оҕону 4 сааһыгар дылы онтон үксүтүн ийэтэ көрөр буоллаҕа дии, дьахтар көрөр. Ону бу оҕо сүрүнэ холобура 4 сааһыгар дылы сүрүннэнэр. Итиннэ холобура сахалыы сүрүннээбэтэҕинэ бу оҕоҥ саха буолбат буоллаҕа дии сатаан. Ол иһин буоллаҕына били кыргыттары иитиигэ итиннэ улахан кырдьык даҕаны туох эбит били Итэҕэс баар. Итэҕэс баар уонна холобура итинник ити патриархальнай өй-санаа киирэн хаалбытыттан һытын дьиҥ буолан хаалла дии Онтон холобура чэ кэм кэрдиис баран истэҕин аайытын биһиги сайдыыбыт оттон кавычкаҕа сайдыыбыт диибит тоойдоххуна биһиги олохтун былыргы өйбүтүгэр санаабытыгар төннүөхтээхпит буоллаҕа дии. Норуот быһыытынан хаһан эрэ ол государственность өйдөөх-санаалаах илдьибиппит, биһиги холобура норуот быһыытынан бэйэбитин үчүгэйдик санаммыппыт, норуот быһыытынан холобура атын норуоттары кытары тэҥҥэ аахсан, холобура ылсан, бэрсэн, доҕордонон бэйэбитин холобура билинэн сылдьыбыппыт диэн өйдүөхпүтүн наада буоллаҕа дии. Ол иһин ол били христианство кэлэн биһигин бутуйуон иннинээҕи өйгө-санааҕа төннүөхтээхпит диэн билиҥҥи олоххо ол сатанар бөҕө буоллаҕа дии. Итиннэ холобура ити өс хоһоонноро бу турбут ырытааһын аайын улахан суолталаахтар эбит олорно. Тоҕо диэтэххинэ ити ити өс хоһоону түҥ былыргытын өйдөөбөккө эрэ холобура бу кэлиҥҥи кэмнээҕи суолтатынан былаах оҥостон бараммыт билигин ити тиийэн эрэбит дии кыргыттарбыт ол омукка таҥастанарга дьон былаах оҥостон туох даҕаны тыһыынчаннан дьоннор олох туохтаабыт буолан сөбүлээбит буолаллар дьон уонна тыһыынчаннан кыргыттар онно били өйдөрө сутуллан оннук атын омукка тахсыаҕын баҕарар буолан хаалбыт Киэн туттуу буолар киэн туттуу буолан хаалбыт. Уонна ити ыйытыы биэрэллэр ээ суруналыыстар даҕаны, учуонайдар даҕаны ону хаһыакка ыччаппыт мин ол дойдуга баран олоруом этэ диэн буолаллар эбит. Ол аата бу дойдуттан барар санаалаахтар. Оннуктар бааллар, ити кэлин буолбут. Биһиги урут нууччалыы да билбэт буоламмыт, омук тылын билбэт буоламмыт, муҥкукпут бэрт буолуо бука, дьэ онно барыахпыт этэ, манна барыахпыт этэ, онно олорбут киһи диэн санаа миэхэ суох этэ холобур. Баҕар атыттарга баара буолуо. Онон туох ити кэлиҥҥи үтүктүгэн буолуу, көтүмэх буолуу, чэпчэки буолуу Хабытыала олус улахан, дьэ, Америкаҕа баран олорбут, онно ситиһиилэммит диэн. Ханна эрэ Австралияҕа баран олорбут диэн, ситиһиилэммит диэн иһин барыта дьэ ол билигин арбанар. Ону ымсыырдаллар, өйдөрө хойдо илик оҕолор онно ымсыырар буоллахтара. Уонна омук тылын билэр буоллахтарына ханна баҕарар кутуруктара куйаар. Оттон омугу, бу аҕыйах ахсааннаах омугу бөҕөргөппөт буолла. Кинилэр онно баран баҕар миллионер да буоллуннар. Ол быйа абырала баар да буоллар бэрт кыра буолара буолуо. Оччоҕуна түмүкпүтүгэр туох диэн буоларый? Онон түмүкпүтүгэр ити эн Бу патриархальнай иннинэ матриархат саҕанааҕы өй-санаа олоҥхоҕо киирбит диэн курдук өйдүүбүн. Уонна ол саамай былыргы ийэ өйдөбүл, төрүт өйдөбүл быһыытынан ылыныахха сөп курдуккун. Ону билиҥҥи киһи оннук эн курдук өйдүүрэ олус ыарахан. Эн ону Элбэхтик үлэлээбит хаһыспыт, билбит буолаҥҥын уонна атын элбэх омук тылын билэр буолаҥҥын итинник өйдөбүлгэ урут кэлбиккин. Мин буоллаҕына кырдьык ол бэтэрээҥҥитин нууччалар кэлтэрин кэннэ кэлиэхтэрин эрэ иннинээҕи бэтэрээҥҥи кэми өйдөөн быһаарбытым. Холобур, ол онтум эмиэ эр курдук билиҥҥи киһи өйдүүрүгэр холобура, сахаларга өссө уу чугаһа уруу ырааҕа ордук диэн баар. Ити иккиэн уруулуу өс хоһоонноро. Уу чугаһа Оттон ону аныгыскыга хайыахпыт ээ? Аныгыскыга, ичинэ аныгыскыга хайыахпыт. Сөп, ону буллаҕына туох диэн, оччо буллаҕына, холобура мин ону быһаараҕа тиийэн, хахалар билигин хайдах өйдүөхтээхтэрий? Ити эн эппитин курдук өйдүөхтээхтэр дуо? Ол мин эппитин курдук өйдүөхтээхтэр дуо хахалар холобура? Эн эппитин курдукка тириэрдээх Кырдьык, ол омук бэйэтин көмүскэнэр күүстээх буоларын туһугар. Ону, ону үөскэтэргэ ол миэнэ оннук ис күүһэ суох буолар. Төрүт өйдөбүлэ ким диэн эппитин курдук буолар буоллаҕа дии төрүт өйдөбүлэ. Оннук ону чопчулаан биэриэххэ наада. Махталы кытары бу билиҥҥи биэриибит манан бүтэр. Аныгыскы бүтэр оччоҕуна ол тугу биэрэбит да. Уу чугаһа, уруу ырааҕа. Чэ?